Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhogoban Buddho purinirban jebar somoyot Anando Bhante hani hani age, mor hissu no oi guri. Bhogoban Buddho Anandore daginei holo, "Anando, mui hono hissu gopon no gorong, bek hodani hoyong. Tore hissu di no parong. Bek bostuani onitto. Dukko muktir lai chesta gor. Mo purinirbanor por 84,000 skondo obode tomar Bhogoban, mui hono hissu gopon no gorong. Hono hissu judi gopon guri thele, tor juni sondeho lagile, mottun pijer guri paribi." Se somoyot bhikkhu, bhikkhuni, ubasok, ubasika, majon, gorib, raja, moharajayo elak. Te Bhogoban Buddho hotte, "Mor sasonan 1000 bojor thebo." Ei hodagan suninei Anando Bhante bhikkhu songollai 1000 bojor Bhogoban Buddhottun prarthona gollo. Bhogoban Buddho dibbo sokkundoi delode. Se somoyot manuchchune dhormor proti bhokti sroddha gottak noi, dhormoanore bicches gottak noi. Bhikkhu songhoyo dhormo odhyeyon gottak noi, dhyan sadhona obohela guribak, gonotontro sason poriborton obo, borno sunno obo. Manuchchun sekke dhormor proti hono hissu guri dak noi. Tuo Anando Bhante prarthonai bhikkhu songhor sason Bhogoban Buddho 1000 bojor dilo. Aro ei hodagan suninei Mollo Raja Bhogoban Buddhottun prarthona gollode. Mollo Raja hotte, "Probhu, moreyo 1000 bojor Buddhor sason de puribo." Bhogoban Buddho dibbo sokku dinei selode. Se somoyot obisar, hono biser nei, onasar. Se somoyot murkho manuchchune mada tulibak. Buddhor bani desona gurile ajibak, thatta guribak. Bhogoban Buddho olode aro jekkene 2500 bojor obo, sekkene ekka ekka gurinei joli udibo. Aro se poredi muri jebo. Te Bhogoban Buddho aro selode marahamari, habahabi, nana babotte obo. Sekkeyo Buddhor dhormogan manuchchune bhokti sroddha gottak noi. Te Bhogoban Buddho Mollo Rajareyo 1000 bojor sason dilo. Iyen suninei Indro Rajayo Bhogoban Buddho idu elo. Bhogoban Buddho idu enei teyo 1000 bojor dabi gollo. Bhogoban Buddho dibbo sokku dinedi selode. Se somoyot manujor dhormo gyan o sotto gyan no thebo. Bek manuchchune sattor hoda hobak. Osot o onney gurinei dhon sompotti lobak, manjottun hari lobak. Gurujon unore hissu didak noi. Senottei gurujonun saj baj gurinei guri he pebak. Manuchun sekke jodi se somoibot bhikkhu songhore, bhanteunore sroddha gurile sekkeyo je muktir pottan thebo. Bhogoban Buddho Deboraj Indroreyo 1000 bojor Buddho sason dan dilo. Ei hodagan suninei Doitto raja Bhogoban Buddho idu enei 1000 bojor Buddho sason dibattei prarthona gollo. Sekke Bhogoban Buddho dibbo sokku dinedi selode. Se somoyot manujor habor subor tedo noi. Manuj sekkene posu dokke obak. Posu dokke achar achoron guribak, ghor bari no thebo. Bhantegunor, dhormo gurugunor bana angulot sinno thebode ekkan ranga habor. Aro gottonado thebo. Maj, era bebsa banijjo guribak. Se somoyanot dhormiyo gurugune, dhormiyo gurugunore jodi bhokti, sroddha, bondona, seba pujo gurile bohut punyo obo. Sigunor je muktir pottan bondo odo noi. Buddhor sason rokka gotte sekke hub hosto obo. Se somoyot dussil bhantegunore jodi songodan goron, ikkunu songodan gurile je punyor phol oi, je sedokke punyo obo. Doitto rajare Bhogoban Buddho 1000 bojor dan dilo Buddhor sasona. Edokke gurinei Buddhor sasonan 5000 bojor olo. Buddhor sason thebode 5000 bojor. Idot ude o bhante tore, idot ude o sroddheyo, Priyo Nando bhante tore, Buddho hulo Changma jado bhante tui jonom loyo. Mohageni, mohadeni, o sroddheyo, Priyo Nando bhante tui, Priyo Nando bhante tui. Ami bege suron gorir, o bhante tore bana. Idot ude bhante tor dol dol hodani. Idot ude bhante tor suron guribong jonom jonom dhori. O bhante, idot ude tore bana, tore bana. lagebong. Tor dol dol hodani aro dol sikkeni monot ragebong jonom jonom dhori. Idot udero bhante tore, idot uder o sroddheyo Priyonondo bhante tore. Idot ude o bhante tore, idot ude o sroddheyo Priyonondo bhante tore. Buddho hulo Changma jadot bhante tui jonom loyo. Mohageni